Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du, hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, langkong-langkong ajunan sè molja Hadrati Syekh Sayyidil Am Kiai Haji Hisam Rahbini, ajunan sè molja Kiai Haji Stomi Bazar, Kiai Haji Badwi Muslim, Kiai Haji, Kiai Ahmad Subahri, Kiai Fathur Rahman, sareng sè molja Kiai Mujibur Rahman, Kiai Ahmad Zaini Bakri, sareng sadhâjâ para kiai, wabil akhos nèka sabâlâ'ân sadhâjâ nèka. Kaulâ mon èbâca kabbhi 150. Ta' langkong nèka 150 kiai sè bâdâ è masjid. Nèka sabâlâ'ân sadhâjâ, di antaraèpon Kiai Haji Abdullah Ali Rais, Kiai Mahrus, Kiai Hafid, Kiai Muqaddas, Kiai Fudali, Kiai Khalilur Rahman, jhughân Kiai Sufyan, sè sodhi hadir, jhughânan sè molja Kiai Khairuddin, sareng Kiai Abdul Basit, sè ampon aparèng sambutan ghi' buru, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa èsebbhut, namong sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ para sesepuh, para tokoh, para pengurus takmir Masjid Baitus Su'ada, sè ka'dimma sadhâjâna ampon kompak berkontribusi, berpartisipasi kaangghuy terlaksananya acara è sèyang arè samangkèn ka'dinto. Sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor hormadhi, malar mandhâr pangorbanan dhâri ajunan sadhâjâ, baik di jajaran panitia, jajaran jamaah, jajaran takmir masjid, sareng sadhâjâ para simpatisan sè dhâri Indonesia maupun sè dhâri Malaysia, sadhâjâna ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ amal sholeh, dhâddhi perantara kaangghuy maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ para undangan, para santrè, santriwan, dan santriwati yang amat saya banggakan. Alhamdulillah, mangkèn ka'dinto kalabân kasemangatan, lebbi Kiai Abdul Basit ka'dinto sareng Kiai Khairuddin sareng sadhâjâna, sehingga bisa terselenggara kalabân samporna. Apalagi beliau kita sudah hadir, sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, tepuk tangan untuk beliau. Sè kaulâ hormati. Ka'dinto aropa'aghi sèttong anugerah bagi kita semua, baik keluarga besar Bunangka, keluarga besar Garung, keluarga besar Tamberru, sè ka'dimma masjid ka'dinto merupakan sèttong tempat sè palèng molja sè bâdâ neng alam dhunnya. Sampè' èsebbhut neng hadis, "Khairul biqa'i fil ardi masajiduha, wa syarrul biqa'i fil ardi aswaquha." Al hadis au kama qal. Palèng bhâghussa kennengngan, palèng moljana kennengngan sè bâdâ è bhumè ka'dinto masjid. Dhâddhi, mon terro onènga orèng-orèng ahli sowarghâ, ngolatè neng masjid. Terro onènga ahli ibadah, mukhlishina lahuddin, ngolatè neng è masjid. Terro onènga orèng-orèng sè bhâghus imanna, ngolatè neng è masjid. Sabhâligghâ, palèng jhubâ'ân tempat, palèng jhubâ'ân kennengngan neng è dhunnya ka'dinto pasar. Lha nèka sampèyan bu-ibu ka masegghut ka pasar bân ka masjid. Pa'-bapa' ka masegghut ka pasar bân ka masjid. Mon pasar biyasana sampè' lobâr essèna pasar ghi' ta' ghellem molè. Mon è masjid, parappa'na maca Ilahi las, dâ'-bâdâ' dâjâ la. Lerres. Padahal ka'issa' du'a. Du'a dhân kaulâ sareng panjhennengngan pacè' pernah mondhâng neng masjid. Jhâ' na'-perna' neng è pasar. Anapa pasar kennengngan palèng jhubâ'? Kennengnganna orèng nèpo è pasar. Kennengnganna orèng ngèco' tèmbhângan è pasar. Kennengnganna orèng malakè'è cèngkol è pasar. Kennengnganna orèng ngabâssaghi janda kembang è pasar. Pasar nèka kennengngan palèng jhubâ'. Mangkana, sebagai gambaran potret bagi kehidupan kita, jika kita ingin dikategorikan min ahlil jannah, ka'dinto orèng sè segghut pernah neng è masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ rang-terrangan saos, nèka kaulâ candhâ kaok, ta' onèng napa ghi' bhuru pas langsung èdhâbuwi bân Radul Basit, "Man, ajunan sambutan." "Sambutan apa?" "Keluarga besar Bunaga." Dhâddhi kaulâ ta' onèng jhâ' napa sè èkabânta'aghi ka'dinto. Karena bânnya' sèstona sè lebbi seppo, sè lebbi onèng tentang historis Bunangka. Dhân kaulâ ka'dinto memang aghântè è tempat sè seppo, cuman mon secara usia dhân kaulâ ka'dinto ghi' masih sweet seventeen. Ghâllu, ah. Oleh sebab ka'dinto dhân kaulâ masih sangat banyak kurang tahu tentang historis, ghi' bhuru èsebbhut masalana Kè Jaddin. Masya Allah, ghi rahmatullah alaih, malar mandhâr kèngèng barokana sadhâjâ. Kè Jaddin yang terkenal dengan historisnya, manabi Kè Jaddin ka'dinto ca'èpon mon alèngghi ka Mekka, pernah abhâkta orèng, orèng kobâna lao', ta' osa noro' pesawat, Pak. Adhârâ' mangkat pokol 12 malem, salonca'an la bâdâ è Jakarta. 5 mennit. Salonca'an bâdâ neng Jeddah, salonca'an bâdâ neng Masjidil Haram. Palèman ka Madhurâ, hanya dalam sabellun sobbhu la bâdâ neng Bunangka polè. Mon sampèyan ta' neng nèro. Èngghi, ta' osa entar ka Mekka. Insyaallah adhârâ' ka Bhângkalan ngapo' pellèr. Èngghi napa bhunten? Nèka mon rèng wali, waliyun min auliya. Banyak sejarah-sejarah unik tentang Kè Jaddin yang menjadi simbol keluarga besar Bunangka. Malar mandhâr poto-potona ka'dinto kèngènga barokana tor jhughân kaparèngan pangkat, walaupun ta' padâ, ya minimal 30%. Mon dhân kaulâ terus terang saos ta' mampu. Nèndhâ ma' Kè Jaddin ka'dinto bânnè kellassa, bânnè levella. Tapè moghâ-moghâ poto-potona sadhâjâ kèngèng kacellepanèpon. Amin, Allahumma. Sadhâjâ masyarakat sebagai pecinta waliyun min auliyaillah, muhibbin terhadap Rasulillah, sadhâjâna malar mandhâr apolonga sareng para auliya. Amin, Allahumma. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi ka'dinto dhân kaulâ menyampaikan bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para simpatisan, para muhibbin, para alumni, para donatur, penyumbang, dan lain-lainna. Sobung laèn sè bisa èbâlessaghi hanyalah doa, "Jazakumullahu ahsanal jaza wa jazakumullahu khairal katsira." Amin, Allahumma. Saka'dinto jhughân dâ' sadhâjâ para ghuru, para keluarga, para paman, para kaka', para majhâdhi', para panakan, bahkan para kompoy, ka'dinto ampon hadir è ka'dinto, mator sakalangkong atas rabuèpon, sè ka'dimma ka'dinto acara tasakkuran Masjid Baitus Su'ada. Nèka bâdâ sejarana, Pak. Baitus Su'ada nèka sèstona sè aparèng nyama dhân kaulâ. Lambâ' ketika masjid nèka rèng-mèrèng, bibi' dhân kaulâ Nyai Sofiatun, Nyai Fiatun nèka adhâbu ka compo', "Min, ka'dinto masjiddhâ remma'a." Arè dâ' remma, mangkèn dhimèn ghi' kèr-pèkkèr. Musawara. Akhèrra marabu sadhâjâ. Di antarana Kè Nuruddin Hasbullah, Kè Badwi Muslim, sareng Kè Ali Hisam Rahbini, Kè Fauzi Berduko hadir, amusyawarah bagaimana untuk direnovasi. Karena masjid rèng-mèrèng. Itu rehaban yang kedua kalinya, pon. Renovasi yang kedua kalinya. Akhirnya, dhân kaulâ mator, manabi èbângona ka'dinto palèbârân sakalè. Karena ka'dinto manabi dhing parappa'an molèyan, masjid lega. Mon parappa'an liburan, marè tellasan, lega masjid. Makè amaèna futsal cokop. Tapè mon parappa'an molèyan, dhing parappa'an bâliyân santrè dhâng-kadhâng possa' dâlla ka dhâk-kondhâk kaèn-laènna. Dhâddhi palèbâr sakalè. Èokor, dhân kaulâ ngokor, sekian polo meter ka èrèng, sekian polo meter ka adâ'. Puh, ma' cè' rajâna. Sampè' Abdul Basit, "Man, cè' rajâna, Man." Arè masa depan, Cong, cè' bhunten. Dâ' ka Abdul Basit sè ghi' bhuru ka'dissa'. Arè masa depan. Akhirnya neng musyawarah ka'dinto para seppo, Kè Raisam Rahbini, sè hadir ka'dinto sareng para kèyaè sè laèn akompol, ènyama'ana ponapa? Dhâbuna Kè Fauzi, masjid. Dhân kaulâ polana enga' sè merintis ka'dinto Kè Said. Kè Said bin Barmawi sareng abah dhân kaulâ, Kèyaè Abdul Mauni Ma'ruf. Dhân kaulâ mengambil inisiatif pola saèan Baitus Su'ada, ca'èpon dhân kaulâ. Romana orèng-orèng sè ontong. Fa insyaallah, orèng sè pernah neng masjid termasuk orèng sè ontong. Kor mon entar ka masjid, jhâ' entar tèdung, tè. Entar ka masjid, jhâ' entar kemmè. Entar ka masjid, iktikaf. Entar ka masjid, asholat sunnat tahiyatal masjid. Entar ka masjid, maca istighfar, sholawat. Fa insyaallah, ini masjid adalah merupakan pilar dan benteng pertahanan Islam yang terakhir. Kan dhâbuna ulama sebagian adhâbu, pilar pertahanan Islam nèka ghun coma karè masjid, madrasah, dan pesantren. Lamon tello' panèka ampon ditinggalkan sareng umat Islam, fa insyaallah ma'al yakin, 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, Islam hanya tinggal ceritanya. Islam hanya tinggal namanya. Selama rèng Islam ghi' lebur ka masjid, selama rèng Islam ghi' lebur ibadah, selama rèng Islam ghi' lebur ka pesantren, mamondhuk ana' ka pesantren, lebur ka madrasah, fa insyaallah 20, 30, sampai 5 tahun, 50 tahun yang ke depan, Islam masih eksis. Islam masih survive dan bertahan. Dikènga'è tello' pilar ka'dinto. Masjid, madrasah, pesantren. Dhâddhi, mon ngabâsaghi ghâmbhârân 10 taon sè bhâkal dâteng, abâsaghi. Madrasah ghi' bâdâ apa enjâ' orèng sè asakola neng madrasah? Pesantren ghi' bâdâ apa enjâ' orèng sè mondhuk è pesantren? È masjid ghi' bâdâ orèng sè lebur ka masjid, sè lako ibadah neng masjid? Alhamdulillah, masyarakat è ka'dinto semakin hari semakin kompak. Alhamdulillah. Jadi, kita semua ngambri barokah tor jhughân bagaimana kita mengimplementasikan isi ajaran Islam tersebut, ka'dinto èamallaghi dalam kehidupan sehari-hari. Di antaranya kita lihat potret masjid. Hadirin hadirat sè samè-samè molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Selain dâri ka'dinto, abdhina jhughân menyampaikan dâ' sadhâjâ dhi'-majâdhi', sadhâjâ keluarga besar atas sadhâjâ kacangkolangan bân èn-laènèpon, atas kata'sampornaan, ghellâ' Kè Khairuddin akoto' ka ghulâ, polana ondhem. Ondhemman abdhina deg-degghân. Polana tèra' arè, mèsem Kè Khairuddin. Bhunga. Ghânèka terop, ghellâ' kabâtèr. Mo kadhi ponapa mon pas sobung orèng? Pola kèng korang narè', ca'èpon dhân ghulâ. Ternyata dhing la narè', umat muslimin muslimat sè hadir tidak tertampung, bahkan usaha nambâ terop polè, malar mandhâr kèngènga barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lè ka'dinto di antara sekilas sejarah. Dhâddhi, to-potona Kè Nurbidin, to-potona Kè Jaddin, to-potona Kè Nasriyah, Kè Barmawi, to-potona Kè Ma'ruf, to-potona Kè Muzawwir, Kè Bazzar, bân èn-laènna, ka'dinto ampon hadir neng ka'dinto sadhâjâ, malar mandhâr ka'dinto menjadi ikatan batin fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ana manabi èondhâng sadhâjâ potona Kè Nurbidin, Pak, ta' buwâ', Pak. Sekitar lebbi 750. Artèna bâdâ, alhamdulillah, bâdâ tatangghâ nyombhâng sapè, ca'èpon. Nyombhâng sapè, ca'èpon. Duwâ', èngghi. Alhamdulillah. Jhâ' bâdâ tambâ'ân tello' aghi' ta' napa. Èngghi, ghi' buru bâdâ dhâbu dâri Ra Hafid bân taon, ta' napa. Siap aghi' sapèn molaè mangkèn. Ta' osa rajâ-rajâ, pon, limusin kassa'. Ghâr-ghâr 40. Èngghi kan bâdâ Cilias, arembhâk ka Cilias, kèng jhâ' aotang, tè. Jhâ' aotang. Lè masjid ka'dinto dân kaulâ terus terang saos di luar dugaan. Masjid ka'dinto memang abâk lambat, Pak. Apa napa ma' abâk lambat? Ca'èpon sè ghellâ'. Bukan masalah visi dan misi, tapi masalah visi. Ini yang abâk lambat. Kira-kira prosesnya hampir 5 sampai 7 tahun baru berdiri tegak akadhi ka'dinto. Ka'dinto ghi' buru bâdâ sè adhâbu, Kèyaè. Bâdâ keluarga abuna adhâbu, "Ghi' ta' marè masjid." Kè Fauzi adhâbu, "Iyâ, tèmbhâng mon ngantos lastarèna, usa ngantos taon 2040." Sè penting salamettèn, èngghi. Pola mon kalabân èsalamettèn, dân kaulâ sareng panjhennengngan sajân semangat untuk menginfakkan. Kaulâ enga', Syekhona Abdul Hamid Tabata dân kaulâ serrèng èkasareng asolat Jumat. Nèkè conto, Pak, ghi. Sampèyan conto. Ketika beliau asolat, dâ' Bentul dhimèn, èkasareng dân kaulâ ngèrèng mobil Panther, Dân kaulâ ngabâssaghi. Beliau sebelum toron nèka adu'a maos rèng-sabhârâng, pas toron. Ketika beliau masuk ke masjid, mondhut obâng. Mondhut obâng nyabâ'. Bâ'na Jumat saka'dinto. Lè ka'dinto patut dicontoh. Di panjhennengngan nyabâ', ta' pa-napa saompamana rajâna 5.000, Sabâ'. Rajâna 10.000, sabâ'. 20.000, tekka' ghun karo nèng 20.000, sabâ'. Lha, kènè kaulâ ngabâssaghi ngèrèng lampana beliau. Ta' mangghi 20.000, 100.000, ta' pa-napa. Amal masjid, ka'dinto investasi masa depan, investasi untuk alam akhirat. Obângnga ajunan sè èsabâ' neng è rekening, obângnga ajunan sè èkabelli emmas, tidak akan bisa menjadi investasi selama-lamanya. Tapè obângnga ajunan sè èsabâ' ka masjid, èsabâ' ka pesantren, èsabâ' ka madrasah, ka'dinto rekening yang kita tunggu, rekening yang bisa kita harapkan ketika kita menghadap dâ' ka Allah Subhanahu. Jadi, ka'dinto, ayo kita semangat untuk berinfak, tidak hanya berinfak, tapi juga meningkatkan amal ibadah, memakmurkan masjid. Bagaimana masjid ka'dinto menjadi pilar dan juga benteng pertahanan Islam yang benar-benar menjadi kenyataan. Kèrana saka'dinto sakadhâr sombhângan pamator dhâri abdhina, abdhina ta' bisa lanjhâng lèbâr karena ka'dinto beliau ampon hadir di tengah-tengah kita para mubelligh ka'dinto. Saka'dinto, sakalèyan aghi' abdhina menyampaikan mator sakalangkong tor nyo'on pangapora atas sadhâjâ kekurangan, baik fasilitas, akomodasi, konsumsi, pelayanan, dan lain-lain sebagainya. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya berusaha, Allah yang menentukan segalanya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.